Merhaba sevgili oyundaşlar, YouTube amca kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Sherlock Holmes kendinin işini yaptı. Oyun 2008 yılında çıktı ama yayıncılar bu oyunu yeniden düzenleyip remake olarak bizlere sundu. Bizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz şimdiden beğeni ve yorum atan tüm dostlara yürekten bir teşekkürü borç bilirim. Haydi bakalım. Sherlock sudan korkar. Şerri adamını attan bayılır. Bu ilginç. Sherlock sudan korkarmış. Bölüm 1. Londra üzerindeki gölge. Baker Sokak. Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? My apologies, Mr. Holmes. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am grateful. Is that my bed? Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Let us see what the postman brought today. Bakalım bu sözü bugün ne getirmiş. London Advertiyas 28 Eylül 1882 Prensi Ildor'un Londra'ya yaptığı son ziyaret sırasında yaşanan bir dizi talihsiz sonra İngiltere ve İsveç arasında gerilim tırmanıyor. Skandalların başında Prenses Ildor'un kişisel korumasının açıklanamaz bir şekilde ortadan kaybolması İngiliz diplomat heyetinin yaşadığı utanç geliyor. Prensesin yakın çevresinin uzun bir üyesi olan kişi görevde olmadığı bir sırada Londra'yı keşfetme fırsatı bulmuş ve gece gezintisinden bir daha geri dönmemişti. Polis sözcüsü Atlantis'lara İskandinav halkının çarpıcı bir temsilci olduğu için korumanın bulunacağından emin olduklarını söyledi. Böyle bir adam beyefendilerin kulüplerindeki akranları ya da onları rahatlatan güzel bülbüller tarafından fark edilecek biridir. Local gossip, all of it uninteresting. Barnes'ın sebebi. Another letter from... Benden başka bir mektupta hiç cevap yazmadım ama hala gelmeye devam ediyor. Your order from Barnes' Barnes'ın kitapçısına verdiğin sipariş ulaştı. Barnes insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. That's good service. I don't see the Strand. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear fellow, life is infinitely stranger than anything which the mind of man... Aynen öyle. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning, I disposed of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do.
Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody has collected the dustbin. Her zamanki gibi. Adam dışarı çıkacağız, gazeteyi arayacağız. Üstümüze bir şeyler giyelim değil mi? Atsın. Bugün dışarısı yağmurlu, hava koşullarına uygun bir şeyler giymeye çalış. Y ile vaka defterini aç ve tapede gardırop sekmesi. Şapka tak. Y ile geç. Nasıl sokatmak karmaşık bir suç alanındaki pusulan zihin sahibidir. Ne yapacağı bilmiyor, onu kontrol et. A cactus spine. Bir kaktüs dikini eğer derinin altına girerse çıkarması inanılmaz uğraştır. Bir de zehirle kaplarsa mükemmel bir gazcı aleti olur. You were mistaken, Dr. Watson. Yanıldı Doktor Watson, gazete kirliydi. Evet ama senin kastettiğin şekilde değil. Saksı toprağıydı. See, Watson? The conspiracy Gördün mü is Watson? real. Bana karşı Someone kullanan tried to komplo poison me. gerçekmiş. Biri beni zehir mi? Sen mi? That's madness. Biri bizi zehirlemeye mi çalıştı? Get the strand. Get your copy of the strand here. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Glassed. Then why are you still here? Yani neden Yours buradasın? pays by the hour. No sense in returning early. Bir manşetleri neler? The dog accident. It's the talk of the town. Yes, yes. Besides the tripe on the front page, anything about burglaries? I'm not sure, sir. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Aynen, aynen. Nothing gets past me, mister. Then tell me, did you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? Aynen, ne biliyorsun And the söyle. value of a shilling. Dr. Watson? Sure, now I can take the day off. Kapınızı Can you describe adamdan the mı? man you saw? He was carrying a Bir lot of yeni books. kitap taşıyordu. Hem de neredeyse çenesine kadar. Never heard of Daha a önce hiç okumuş bir siparişçi duymamıştım. Görünüş aldatıcı, kılık değiştirmek bu yüzden bu kadar çekici. Gazeteyi ne yaptı? what he was up to. Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. I ducked down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Mr. Holmes. Maybe I could be your eyes and ears. If you have more shillings. Gazete satan genç pek bir şey görmemiş. Yabancı bir adam evinize doğru geldiğini görmüş ve ardından büyük bir gürültü duymuş. Daha sonra adam kapınızın önünde diş kitabı gazetesi müşteriyle meşgul olduğu için onu görmemiş. Görünüşe göre adam bir gün kitap taşıyormuş. Kayıp nüshası çöp kutusunda ve bir sayfasına kaktüs dik. Bu tür kendini deliğe gömüldükten sonra çıkarmak zordu. Diğeri kapalı mükemmel suikast aracı haline geldi. Gazetenin geri kalan ve toprağa bağlamış durumda. Barnes'ın kitabı.
Bay Barnes da bu işin içine gazete çocuk şüpheli adamın bir gün kitap taşıdığını söylemişti ve bu sabah yerel kitapçı Bay Barnes Doktor Watson için bir roman getirdi. Lovecraft için kullanılan bir kaktüs dikini büyük bir gürültü Bay Barnes'ı yersek iyi olur. Come now, Mr. Holmes. Murder? Yes, Barnes has his Get the quirks, but he Strand. also has Get his your copy scruples. of the Strand here. Not every pawn knows it's part of a game. Get the Strand. Get your copy of the Strand here. Do you even have enemies that would want to kill you? Okay, perhaps Get the from Strand. Cordona. Get your copy of the Strand here. Şimdi Barnes'ın kitapçısı. How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this? Bay Barnes gözlemle. Gözaltı torbaları aşırı çalışmanın etkisi. Mürekkep, gazete mürekkebi mi? Sağ bacağına yaslanıyor. Sol bacakta ağrı. Yüksek topuklu daha uzun görünmek istiyor. Gazete mürekkebi. Bay Barnes uzun saatler süren yoğun çalışmanın sonucu olarak aksıyor ve gözlerinin altında büyük torbalar oluşturuyor. Kendine çok güvenmiyor ve yüksek topuklu ayakkabılar giyerek daha uzun görünmeye çalışıyor. Ellerinde mürekkep gazete ikiletlerinin kendisi olduğunu gösterse bile böyle birinin bir cinayet planına dahil olması gerekiyor. Bununla birlikte Bay Barnes'ın ilgisi olmaksızın daha büyük bir planın piyonu olabilir. Hangisini onaylayacağız? Şimdi işkolik mi yoksa şantaj mağduru mu? Bay Barnes uzun saatler süren yoğun çalışmanın sonucu oluyor ve gözlerinin önünde büyük torbalar oluşturuyor. Kendine çok güvenmiyor, yüksek topuklu ayakkabılar gerek daha uzun görünmeye çalışıyor. Ellerinde mürekkep gazete ikiletinin kendisi olduğu ve cinayet planına dahil olması görünmüyor. Bununla birlikte Bay Barnes bilgisi olmaksızın daha büyük bir planın piyonu olabilir. Şimdi ne bulmuştuk? Şöyle bir hatırlayalım. Kaktüs iğnesi zehirle kaplanıp battığında öldürebilir. Böyle bir gazeteci, basım işiyle uğraşan bir insanın katil veya suikastçı olma olasılığı biraz büyük geliyor. Şantaj mağduru böyle biraz böyle yavaştan kendini çekiyor beni. Şantaj mağduru. Bence şantaj mağduru. Yetersiz uyku stres nedeniyle Bay Barnes'ın gözlerinin altında büyük torbalar oluşmuş. Muhtemelen bir saldırı sonucu aksıyor. Tahminen yaklaşan şiddeti çıkartmak için daha uzun ve daha güçlü görünmek amacıyla yüksek topuklu ayakkabılar giyiyor. Bay Barnes bir tarafından tehdit ediliyor. Bana karşı bir komplonun içinde olabilir. Mr. Barnes, a word. Oh, for goodness sake.
Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please? Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. Would you care to answer some questions for me? Well, I wish I could, but I am deep in the weeds with work. Kaçması da biraz şantaja maruz kaldığını gösterebilir. No, Mr. Barnes. It will only take a moment. Really deep in the weeds with important things. Well, help yourself to any book. Just take it and pay later. I trust you, Mr. Holmes. Barnes doesn't seem like himself. Why is he acting this way? You're asking the right questions, Doctor. Öğrenerek etkileme geçebilir ve bölgeleri vurgulamak için D tuşuna basabilirsin. The ladder is broken recently, judging by the freshness of the wood. Sağ bacağında şey vardı. Sağ bacağının sol bacağında mı ağrı vardı. Merdiven kırık. Merdivenden düşmüş olabilir. So, Barnes has a dog now. Who's a good boy? Apologies, but I can't hear you. Please come back later. I could hardly imagine anything more macabre. Basics of cryptoanalysis. Kriptoanalizin temelleri Mısır'da kriptografik. Göre Barnes ilginç bir hobisi var. Basics of cryptoanalysis. Cryptography in Egypt. It appears Barnes has an interesting hobby. Barnes'ın tezgahında bulunan egzotik bitki kataloğu. Kataloğun üzerinde şöyle yazıyor. Ölümsüz bir aç kişinin ölümsüz bitkiler. An improvised stand. Uydurma bir stand ama çiçekleri çok more visible. göz önüne getiriyor. In the language of Minecraft İngilizce ajanın dilinde bu bir işarettir. İş yapılmış çiçekler değişir. Bağlıcı kimdi? I wonder who the recipient is. The finest view London has to offer. Her zamanki gibi sisli ve yağmurlu Londra. Karşıda bir bayan var. Barnes neden garip davranıyor?
Barnes has always been a little odd, but this is Şimdi biraz uncharacteristic. even for Barnes'ı him. tekrar Barnes'ın yanına gidelim bakalım. Barnes'ı odadan çıkartabileceğiz mi? Encouraging people to stop and smell the roses? Our national emblem. God save the Queen. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell them. Aa bak kaktüs. Familiar spine? Is this what I found in my dustbin? The pot is damaged. The blow was severe, but softened by something. Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Gözlemleyelim. Göz temasından kaçınır. Dikkati dağılır mı? İş için alışılmadık bir kıyafet seçimi. Vefat eden kocayı yad ediyor. Geldiğinde ayakkabıları değiştirme. Makyaj yapmış. Güzellik için mi yoksa bir şeyleri gizlemek için mi? Bayan Fleming merhum kocasını anmak için yaz broşu takıyor. Elbisesi iş için uygun olmayan pahalı bir kumaştan yapılmış. Ayakkabılarında çamur izi yok. Geldiğinde değiştirmiş olmalı. Gözleri sürekli olarak sokağa kayıyor. Sanki bir şey arıyor gibi. Belki de birini bekliyordur. Bayan Fleming ölen kocasının anısını çamurda tutarken makyajı ve güzel kıyafetinden anlaşılacağı üzere hayatına devam etmeye çalışıyor. Belki birinin dikkatini çekmek için ya da sadece kendini yeniden sevmeyi öğrendiği için böyle gidiyor. Hayatına devam etmeye hazır diyorum ben. Bayan Fleming merhum kocasını anmak için yaz broşu. Elbisesiz pahalı bir kumaştan yapılmış. Ayakkabılarında çamur izi yok. Geldiğinde değiştirmiş olmalı. Gözleri sürekli olarak sokağa kayıyor. Sanki bir şey arıyor gibi. Belki birini bekliyordu. Bayan Fleming kocası anasını canı tutarken makyajı ve güzel kıyafetinin anlaşılacağı üzere hayatına devam etmeye çalışıyor. Belki birinin dikkatini çekmek ya da sadece kendini yeniden sevmeyi öğrendiği böyle giyiniyordur. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody, merely a keen eye and some simple deduction. Well, I'll kindly ask you to keep your keen eye to yourself, Mr. Holmes. Nasıl? One of these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a devil to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless, though you have me thinking it must be valuable. I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. What do you make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are me? It seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. Umarım umduğunu söylüyor. Are you sure you're asking the right person? I'm just a flower seller. I'm afraid I can't help with that, Mr. Holmes. I don't know anything about this, sorry. I don't know anything about this, sorry.
Are you familiar with Mr. Barnes? Yes. No, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course, but we haven't shared much more than a look. A look? Yes. Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy. So we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached. But since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. The weather is dreary, isn't it? To be fair, my flowers could use the rainfall. Okay. Bay Barnes, Bayan Fleming'i seviyor. Barnes, çiçekçi Bayan Fleming'in dikkatini çekmek için solmuş çiçeklerden oluşan bir buket sergiliyor. Yanına gelip kendisine sulama tavsiyesi vereceğini umuyor olabilir ya da yanınıza içinde bulunduğu çaresizliğin bir yansımasıdır. Barnes tezgahının üzerinde katalogdan sipariş ettiği bir kaktüsü isimsiz olarak ona hediye etti. Biraz tuhaf bir seçim olsa da bu kaktüsler Barnes için sonsuz aşkın bir semboldür. Zira katalog bu kaktüsleri ölümsüz olarak tanımlıyor. Açıkça görülüyor ki bu Baker Sokağı 221 yılında ısrarla bıraktığın kaktüsün aynısı. Şimdi hikayenin aslını bir Bay Barnes'tan öğrenelim. I think perhaps I have been chasing shadows. Do not despair, Mr. Holmes. Even the best of us make mistakes. Şimdi Bay Barnes'la bir konuşalım bakalım. Mr. Barnes, I know what you did, and I know why you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear you very well from behind the door. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. I know you dropped a cactus on it and then fled. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. Barnes, it's Dr. Watson. Rest assured we are not interested in disclosing your personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. All right then. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus in your paper. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the clumsiness of your romantic gesture. Oh, it's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. Yani ne yapacağımı biliyorum, uzmanlık alanım değil. As in most things in life, truth is the answer. Cease with the obtruse signals and anonymous Yani. names, and simply talk to the woman. What is Bart. the worst that can happen? She rejects you, and you are freed Aynen. from this endless Ya evet der ya hayır der. Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So, at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but you're welcome to read our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along?
Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar with the concept of burying the lead. Oh no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. 28 Eylül 1882 Güher çire patlaması limanı salladı. Dün gece Londra limanında bulunan halk gürültülü patlamalar ve yoğun kırmızı dumanın yarattığı huzursuzlukla sarsıldı. Ticari gemi Moskova akşamın erken saatlerinde Avrupa'ya doğru yoldayken eniş rıhtımını ve birkaç sarsıcı patlamayla sarsıldı. Olay esnasında gemide herhangi bir mürettebatın bulunup bulunmadığı bilinmezken liman idaresi olayla ilgili henüz bir açıklama yapmadı. Görgü tanıkları nehre Güher çile sızdığını gördüklerini beyan ederken bölge hala çalışanlara ve halka kapalı olduğundan dolayı yaşananlara ilişkin bir bilgi edinmemiz biraz zaman alabilir diyor. Dr. Watson, let us put this matter behind us. Farewell, Mr. Barnes. I hope to hear good news about you and Mrs. Fleming. I'm sure Barnes has had enough of our meddling, Mr. Holmes. We best be off. Aynen, en iyisi gidelim. Well, that was an utter waste of time. An assassination did seem rather unlikely. There was supposed to be another burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No. Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition. And that perhaps, if ill-applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. I think I have a case for you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? Oh, Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But it's brilliant. Let's go. Oh, good. Well, his house is nearby. Come. Evet, Bay Mick'in malikanesine gideceğiz. Şimdi ilk bölümde önemli aşığı çözdük. Bay Barnes'ın karşıdaki çiçekçi bayana aşık olduğunu ve onun için bizim gazetemizi kaktüsle ünlü düşürdüğünü ve toprak yaptık. Üzerinde kaktüs dikeni bulunduğunu yaptık. Şimdi bir sonraki bölümde Bay Mick'i malikanesine gideceğiz. Tabii bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Her zaman olduğu gibi her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kapanış sözüm neydi? Oyunsuz kalmayın. YouTube kanalımda kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar.